Pamiarsa, seniman saha taler pinaka akademisi, Profesor I Made Bandem nureksain, Pesta Kesenian Bali nenten wantah nangiang kesenian tradisional kemanten, nanging sida mungkah selah pamargi antuk promosi budaya mancanegara. KB janten pinaka pamidabdab antuk nglimbakang seni miwah budaya Bali. Seniman saha taler pinaka akademisi Profesor I Made Bandem nureksain, pamargin PKB sane pacang kalaksanayang puniki kakantenang nenten wantah sida nangiang saha nincapang seni tradisional. Nanging malarapan pisuguhan PKB inucap, janten mungkah selah pamargi pantaraning Bali kasarengin seniman dura negara antuk mabligbagan indik panglimbakan indik seni miwah budaya. Dane taler mapangarsa, mangda saking Provinsi Bali, sida setata rajeg ngamargiang Pesta Kesenian Bali, maka jalaran seniman dura negara sida nyarengin galah, pinaka genah antuk kreativitas seni. Rasa PKB sudah memiliki platform, tidak saja mengenai penggalian pembinaan kesenian tradisional. Sejak dulu kita sudah menerima juga kelompok-kelompok dari luar negeri, dari Jepang, dari India, dari Thailand, dari Amerika Serikat. Dan saya rasa ke depan, Bali tidak bisa lepas daripada menerima kelompok-kelompok itu lebih banyak lagi, karena di sana ada dialog, ya, dialog kesenian, dialog kebudayaan, apalagi dalam seminar-seminar seperti itu. Jadi saya rasa saya mendukung supaya Provinsi Bali meneruskan PKB ini dengan membuka lebih banyak ruang untuk kita asing itu berpartisipasi dalam kesenian, baik seni tradisi maupun yang tradisional. Sangkaning punika, pamargin Pesta Kesenian Bali puniki sida kaanggen pinaka sarana promosi budaya ring mancanegara, sane kasokong antuk sajeroning piranti wiadin manajemen tingkat internasional. Agung Krisna.